Naturalmente, ora bo tin un monumento, si e monumento tambe registrá na Monumentenzorg, bo tin ku check semper ku Monumentenzorg kiko ta posibel pa hasi ku e monumento i ki ta e bestemming di e monumento, ki ta e kambionan ku bo por hasi si òf no. Pero na momento ku bo bira doño di e monumento ku bo kumpr'el, ya kaba Fundashon Kas Popular no ta indiká kiko mester hasi kuné. E motibu di esaki ta tambe ku restaurashon di e monumentonan ta kosta hopi kostoso, ta un invershon hopi kostoso i awor ku e monumentonan aki ya kaba tin algun tempu ku nan ta inhabitá i mirando tambe desaroyonan den área di Otrobanda, nos ta kere ta hopi bunita pa duna tambe invershonistanan lokal òf internashonal, personanan ku tin idea di Airbnb, boutique hotel òf hasi algu den ku tin den kuadro di horeca, e oportunidat pa esaki, mirando ku esaki tambe ta trese un bon mix den sosiedat i sigur lo duna un bon boost na henter área di Otrobanda i tambe na nos ekonomia na su totalidat. Si, e invitashon tambe na Unitur pa dia pa registrá pa partisipá na e tour nan ku nos tambe tin ku ta di weekend aki dia 19, djasabra 19 i djadumingu dia 20. Por registrá online pa esaki, sea pa dia 19 òf dia 20, i nos ta tuma kontakto pa indiká na bo òf kontra bo kua orario bo ta preferá. Djasabra nos tin un tour ku ta kuminsá 9 or i un tour ku ta kuminsá 10 or, i djadumingu nos tin un tour ku ta kuminsá 1 or di atardi i un ku ta kuminsá 3 or di atardi. Pues bo tin ku registrá, pues un tour ta, pues nos bai kana den bario, mustra bo e bibiendanan i bo ta mas ku bon bini ku bo famia, ku bo arkitekto, bo téknikonan, etc. Pa bo manera pa bisa wak e monumentonan físikamente i despues di esei, si bo gusta unu, bo ta liber tambe pa hasi bo bod pa e monumento ei.